Minu nimi on Allar Veelma ja täna me jätkame tekstülesannete lahendamisega. Esimeseks ülesandeks on liikumisülesanne, kus tegemist on mootorpaadiga, mis liigub Võrtsjärvelt Peipsjärvele ja tuleb sealt tagasi ning edasi tagasi sõiduks kulub 20 tundi. Ja meie käest küsitakse, et kui suur on selle paadi kiirus seisvas vees, ehk siis kui suur on paadi kiirus vee suhtes, mitte kalda suhtes. Vee voolamise kiirus on 1 km tunnis. Et me teeme siin ühe väikese selgitava joonise. Joonistame ühe väikese paadi. Kuigi see paati oma meie jaoks väga suurt tähendus siin. Ja olgu meil siis tähistused võetud nüüd niiviisi, et paadi kiirus vee suhtes on vee kilomeetrit tunnis. Me märgime selle siia joonise juurde ka kohe. Sel juhul allavoolu liikudes liigub see paat kiirusega vee plus 1 kilomeetrit tunnis kalda suhtes ning vastuvoolu liikudes loomulikult siis kiirusega vee miinus 1 kilomeetrit tunnis. Nii et ühel korral jõgi jõe vool aitab paadil edasi liikuda, teisel juhul takistab. Märgime andmed tabelisse. Nii et tabeli kujul on sellised ülesandeid piisavalt lihtne lahendada. Nii et märgime ära siis näete Võrtsjärve, paneme siis siia VJ, Võrtsjärv ja liikumine toimub siis Peipsijärvele. Ning teine osa liikumisest on siis tagasitulek Peipsijärvelt Võrtsjärvele. Liikumisülesannete puhul on kolm kindlat asja, mis on omavahel seotud, on tee pikkus, aeg ja liikumise kiirus. Füüsikatundides on ilmselt teile meelde jäänud, et need kolm suurust on omavahel seotud valemiga. Tee pikkus on aja ja kiiruse korrutis, tee pikkuse täiseks on füüsikas S, aja täiseks väike T ja kiiruse täiseks V. Et seda valemit me siis mõnikord kasutame, kui on vaja siit avaldada siis kas aeg või kiirus. Tee pikkus on loomulikult mõlemal juhul üks ja sama, 99 kilomeetrit. Ja siia tabelisse me andmete juurde siis ühikuid ei kirjuta. Küsitakse paadi kiirust seisvas vees, siis tavaliselt on kombeks nii, et see, mida küsitakse, selle me siis ka märgime siis otsitavaks. Nii et näete, vee on otsitav ja allavoolu liikudes on siis paadi kiirus kalda suhtes vee plus 1. Ning vastuvoolu liikudes loomulikult vee miinus 1. Kõik saavad ilmselt aru sellesse allavoolu liikudes liigub paat kiiremini kui vastuvoolu. Seda eeldusel, et mootor töötab mõlemal juhul ühe sama võimsusega. Aeg. Aeg on tee pikkuse ja kiiruse jagatis. Nii et näete tabeli andmete põhjal saame kirja panna, et aeg on siis esimesel juhul 99 jagatud V plus 1 ja teisel juhul 99 jagatud V miinus 1. Ja nüüd kuna edasi tagasi sõiduks kulub 20 tundi, siis liites ajad, Peipsjärvele sõitmine ja tagasi tulek, me peame saama siis kokku 20, nii et meil tekib murdvõrrand. Kuna me murdvõrrandi lahendamist oleme juba ühes õppevideos vaadanud, siis selliste võrrandite lahendamine peaks olema teil selge. Ja loomulikult olete ka koolis seda juba teinud, nii et aga et murdvõrrandi lahendamine nagu üllatav ei peaks või lahendusmeetodid ei peaks üllatavad olema. Me teeme seekord niiviisi, et korrutame selle võrduse mõlemad pooled V plus 1. Korda V miinus 1. Eeldusel, et V võrdu miinus 1 ja V võrdu plus 1.
see piirang tuleb sellest, et võrdluse pooli ei tohi korrutada nulliga. Nüüd me saame siis võrrandi laienda, et me praegu hetkel juurde ei märkinud. Need on nii ilmselt leitavad, et siin ei ole vaja siis võrrandi juurde neid kirjutada. 99 korda v miinus 1 liita 99 korda v plus 1. Loomulikult me korrutame ka parema poole ja v plus 1 korda v miinus 1 näete, siin on ju tegelikult ruutude vahe valem. Nii et me võime panna siis sulgudes tegelikult kohe 20 korda v ruut miinus 1. Avame sulud 99 v-d lahutada 99 plus 99 v-d plus 99 on 20 korda v ruut miinus 1, siis ehk 20 v ruutu lahutada 20. Edasine on meie jaoks juba päris lihtne, me peame nüüd kõigepealt siis koondama sarnased liikmed ning seejärel korrastame võrrandi. Miinus 20 v ruutu, 99 v-d on meil kaks korda, järelikult me saame kokku siis 198 v-d plus märgiga loomulikult. Arve vasakul ei ole, aga paremal on, toome sealt üle, plus 20. Võrdub nulliga. Ning nüüd näeme, kõik arvud ju jaguvad kahega. Kuna nüüd ruutliikmees on veel miinusmärk, siis me teeme niiviisi, et me jagame selle võrduse pooled miinus kahega. Ning saame ruutvõrrandi 10 v ruutu. Lahutada 99 v-d miinus 10 võrdub nulliga. Tekis ruutvõrrand ja selle ruutvõrrandi me lahendame nüüd siis üldise ruutvõrrandi lahendi valemiga, kuna meil on tegemist taandamata ruutvõrrandiga. Loomulikult me kasutame selle võrrandi lahendamisel taskuarvuti abi, sest et meil on arvud päris suured ja kui me hakkame siin 99 ruutu võtma kirjalikult, siis me kulutame selle peale päris palju aega. Nii et näed 99 ruut miinus 4 korda 10 korda siis miinus 10 ja jagatud siis 20-ga. Ning me saame siit nüüd V1 ja 2 on võrdne. Ruutjure all oleva avaldise väärtus arvutame välja arvuti abil, seda me siin pikalt tegema eraldi ei hakka. Nii et siin võtke ka taskuarvuti kätte, kui teil on see silmapiiril. Ja tehke need arvutused läbi, kokku tuleb siis meile ruutjuralt välja 101. Ning jagatud 20-ga saame kaks lahendit. 200 jagame 20-ga. Loomulikult selle arvutuse me teeme peas, saame tulemuseks siis V1 on 10 ja V2 näete 99 lahutame 101, tulemuseks on miinus 2, nii kokku siis peale jagamist on miinus 0,1. Negatiivne lahend ilmselt meile ei sobi, sellepärast, et kuna V tähendab meil paadi liikumise kiirust V suhtes, siis negatiivne kiirus peaks tähendama siis seda, et see paat liigub siis tagurpidi. Nii et negatiivse lahendi me jätame kõrvale. Ja kirjutame juurde, ei sobi ülesande tingimuse tõttu. Küll aga nüüd tasub uurida siis lahendit, mis me saime V võrdub 10-ga. Ja kuna V
tähendab meie jaoks siis paadi liikumise kiirust vee suhtes, siis hakkame vaatama, mis toimub. Tee pikkus on 99 kilomeetrit. Kui paat liigub vee suhtes kiirusega 10 kilomeetrit tunnis, siis järelikult kalda suhtes liigub ta kiirusega 11 kilomeetrit tunnis. Ja meil kulub Võrtsjärvelt Peipsjärvele sõitmiseks 9 tundi. Ja kiirus on sel juhul siis 11 kilomeetrit tunnis, nii et näete, me 9 tundi siis sõidame. Nüüd Peipsjärvelt Võrtsjärvele. Teepikkus on sama aeg. 99 tuleb jagada nüüd 10 miinus 1-ga ehk 9-ga. 99 kord 9-ga on 11. Näete, 11 tundi tuleme tagasi, kokku 20 tundi, nii et me siin kontrolli kirjalikult ei fikseerinud, kuid me peame seda siis näiteks eksamitöös siiski mõne lausega tegema. Ja paneme siis kirja vastuse. Paadi kiirus seisvas vees on 10 kilomeetrit tunnis. Nii et see vastus, mis me siin saime, see lähebki meil nüüd siis käiku. Teine ülesanne on väga sarnase tekstiga ja tegelikult näete, situatsioon on ju sama. Aga algandmed on natuke teissugused. Nii et jõevoolu kiirus on jäänud samaks. Ja loomulikult me enam jõge ei hakka joonistama, vaid paneme kohe siis andmed tabelisse. Kõigepealt liigume siis Võrtsjärvelt Peipsjärvele ja pärast liigume siis tagasi. Tee pikkus, aeg ja kiirus. Nii et näete ikka need kolm suurust. Ja tee pikkus on võrdne siis aja ja kiiruse korrutisega. Nii et me saame hakata siis siin nüüd tabelit täitma. Jõe pikkus vahepeal muutunud ei ole. Nii et endiselt on siis näete jõe pikkus 99 kilomeetrit. See oli ka eelmises ülesandes niimoodi. Jõe voolu kiirus on 1 kilomeeter tunnis. Ja näete, kuna küsitakse paadi kiirus seisvas vees, siis täpselt samamoodi tähistame nagu eelmises ülesandes. Allavoolu on ju loomulikult liikumise kiirus suurem ja vastuvoolu väiksem. Milles on nüüd siis erinevus? Vaadake, nüüd on, näete, me saame siin jällegi siis sõiduks kuluva aja saame kirja panna. 99 jagatud V plus 1-ga. 99 jagatud V miinus 1-ga. Nüüd on aga öeldud meil selline asi ülesande tekstis, et pärivoolu sõiduks kulub 2 tundi vähem aega kui vastuvoolu sõiduks. Ja nüüd ongi siis vaadake küsimus, et kumb nendest murdudest on suurem ja kumb on väiksem. Ehk kummal juhul kulub aega rohkem. Loodetavasti saate kõik aru, et kui me sõidame paadiga vastuvoolu, siis see sõiduks kuluv aeg on suurem. Ja aegade vahe on 2 tundi. Nii et näete, 99 jagatud V miinus 1-ga lahutada 99 jagatud V plus 1-ga võrdub 2-ga. Nii et tagasi tulekuks kulub 2 tundi aega rohkem kui sinna sõiduks. Jällegi murdvõrrandi lahendamine. Ja lahendame täpselt samamoodi nagu eelmises ülesandes. Korrutame võrdused mõlemad pooled. V plus 1 korda V miinus 1-ga. Ja ikkagi samal eeldusel, et V võrdu 1-ga ja V võrdu miinus 1-ga. Sest võrduse poolte korrutamine nulliga on
mõttetu ja seepärast ka keelatud. Siin märgime ka laiendajad eelmises ülesandes, me seda ei teinud. V miinus 1 korda V plus 1 on loomulikult V ruut lahutada 1. Ja jällegi hakkame siis lahendama sellist võrrandit, mis lõpuks võib minna siis meil ruut võrrandiks ja tõenäoliselt ka läheb. Aga selle me kohe näe, seda me kohe näeme. Nii et paremale poole saame 2V ruutu lahutada 2. Aga selle loomulikult me saame siis, kui me sulud lahti teeme, hetkel me veel seda teinud ei ole. Avame sulud. Nii et siin näete, mul midagi nüüd juurde lisada teil ei ole, see sulgude avamine on ilmselt kõigil selge. Siin peab vaatama, et eksi märkidega. Ja paremale poole me saame 2V ruutu lahutada 2. V on meil vasakul pool plussmärgiga ja miinusmärgiga, me saame need koondada. Ja kui te nüüd hästi oleb juba vaatates, te märkate, et meil tekib mitte täielik ruutvõrrand. Nimelt lineaarliige on välja koondunud. Kõigepealt siis toome võrduse liikmed arvud vasakule, ruutliige jäi paremale. Vahetame võrduse pooled. Võrduse poolte vahetamisel märgid ei muutu. Jagame nüüd võrduse mõlemad pooled ka arvuga 2. Ja saame väga lihtsa ruutvõrrandi. V ruut on võrdne 100. Nüüd üks väike oht on siin, et suures lahendamise tuhinas unustatakse ära, et ruutvõrrandil on 2 lahendit. Ei ole. Ruutvõrrandil tähendab, ei tohi niimoodi teha, et me jää ühe lahendi ära jätame. Ruutvõrrandil on 2 lahendit. Ja näete, V1 on 10 ja V2 on miinus 10. Nii et ei tohi kirjutada, et V võrdub 10 ja siis oleks nagu kõik tehtud. Nüüd hakkame siis vaatama. Negatiivne lahend loomulikult meile ei sobi. See tähendaks jällegi meile siis seda, et kas paat liigub tagurpidi või siis jõgi hakkab oma sängis teistpidi voolama. V on 10. Ja kuna V tähendab meie jaoks paadi liikumise kiirust V suhtes, siis saame me nüüd teha väga lihtsalt kontrolli. Saame välja arutada ajad, mis kuluvad nüüd selleks, et liikuda allavoolu ja vastuvoolu. Nii et näete, allavoolu liikumiseks kulub meil 99, 10 plus 1, 99 jagatud 11. See tähendab seda, et me allavoolu sõidame 9 tundi. Ja vastuvoolu, päris loogiline, kulub aega rohkem. 99 tuleb jagada, näete, V miinus 1, kuna V on 10, siis järelikult jagame siis 99 9 ja tulemuseks saame siis 11 tundi. Ülesande teksti järgi pidi näete pärivoolu sõiduks kuluma 2 tundi vähem aega kui vastuvoolu sõiduks. Täpselt nii ka on, et meie ülesande lahendus on täpselt või lahendidus, mis me saime, on kooskõlas ülesande tekstiga. Aegade vahe on 2 tundi. Ja nüüd vaatame siis, mida meie käes küsitakse. Küsitakse paadi kiirus seisvas vees. Järelikult me kirjutamegi ka vastuseks sellegi siis, et paadi kiirus seisvas vees on 10 kilomeetrit tunnis.
loeme läbi järgmise ülesande teksti. Näete, tegemist on, tundub, et jube lihtsa ülesandega, et milles küsimus, kui loolt Kostiveresse on keskmine kiirus 90 km tunnis ja tagasi tulles 60 km tunnis, siis liites need kiirused kokku 150, jagame kahega, saame 75, nii et kõik on õige ja põhjendada polegi just kui midagi. Aga vaatame, millise tulemuse me saame siis, kui me teeme kõik arvutused läbi. Nii et näete, teeme sellise väikese selgitava joonise. 2 üksteise lähedal asuvat asulat. Vaheline kaugus on, näete, siin siis 10 kilomeetrit ligikaudu. Nii et sinna sõites on kiirus suurem ja tagasi tulles on siis kiirus oluliselt väiksem. Mis selle põhjustab, see meie ülesande lahenduse seisukohalt mingit tähtsust ei oma. Märgime nüüd need kaks liikumist ka tabelisse, nii et hakkame siis vaatama, mis siis meil toimub. Nii et paneme kõigepealt siis kirja, näete, esimese liikumise loolt Kostiveresse ja teine liikumine on siis vastupidises suunas, ehk siis Kostiverest loole. Tüüpiline liikumisülesanne, aeg, kiirus ja teepikkus, nii et näete, kirjutame siis nii, nagu me oleme seda juba täna kaks korda teinud. Teepikkus, aeg ja kiirus. Ja paneme kirja ka seose nende suuruste vahel. Teepikkus mõlemal juhul 10 kilomeetrit. Ja teame liikumise kiirust 90 km tunnis ja 60 km tunnis. Ning me saame loomulikult nüüd välja arvutada aja. Näete, meil ei olegi siin mingisugused tundmatud hetkel. Aeg on meil siis, näete, teepikkus tuleb jagada siis kiirusega. Ja aja saame loomulikult tundides. Liidame need kaks aega nüüd omavahel siis kokku. Nii et näete, edasi, tagasi liikumisel on siis teepikkus meil 20 kilomeetrit ja aeg, mis meil kulus, on meil tabelis kirjas. Me peame tegema nüüd tehted ja arvutame siis välja, kui palju siis edasi tagasi sõidule aega meil kulub. Nii et 10,9 tundi. Ja 10,60 loomulikult nende murdude liitmine ei ole kaelamurdev. Näete, me saame isegi taandada. 1/9 pluss 1/6. Ühiseks nimetajaks on 18. Laiendajaks saame 2 ja teise mur laiendaja 3. Nii et kokku meil tuleb siis, näete, 5,18 tundi kulub siis edasi tagasi sõidule. Kuna on teada teepikkus ja on teada aeg, siis saame leida kiiruse. Kiirus on, näete, teepikkuse ja sõiduks kulunud aja jagatis. Ja kirjutame veel juurde, et meil on tegemist siis keskmise kiirusega. Nii et panime veele alla indeksi K. 20, näete, jagame siis 5,18-ga. Korrutame 18-ga, jagame 5-ga. 20 jagatud 5-ga 4 ja 4 korda 18 on 72. Nii et me saame siis edasi tagasi liikumise keskmiseks kiiruseks 72 km tunnis. Vaadake, see on väga üllatav tulemus. Tundus ju, et kõik
on selles ülesandes juba algusest peale klaar, et ongi 75 km tunnis, aga tuleb välja, et ei ole. Näete, meie arvutamine näitab seda, et liikumise keskmine kiirus on hoopis erinev. Ja see ei ole tõesti 75 km tunnis. Miks see nüüd nii on? Ilmselt füüsikõpetaja on teile rääkinud nendest liikumistest, mis toimuvad siis nii, et pool teed sõidetakse ühe kiirusega ja pool teed sõidetakse siis teise kiirusega, milline tuleb siis keskmine kiirus. Me märgime nüüd ära loomulikult vastuse, et kas Villemi järeldus on õige. Vastus on ilmselgelt selline, et järeldus ei olnud õige. Selle Villemiga nüüd pärast seda, kui ta vale järelduse tegi, juhtus veel see kurb lugu, et tema nimi muutus. Vaadake, ülesande alguses on Villem tavalise veega ja ülesande lõpus on see tema nimi juba muutunud, hakkas häbenema. Tasuks teil ise seisvalt uurida kahte liikumist. Kõigepealt siis sellist, kus pool teed sõidetakse ühe kiirusega ja pool teed teise kiirusega. Võtke mingid konkreetsed arvud, näiteks hea on arvutada Tallinna ja Tartu vahelist tee pikkust kasutades. Vahemaa on umbes 180 km. Ja et näete, kusagil Mäo tee ristikandis siis on pool teed ja võtke siis 90 km tunnis, näiteks siin pool teed kuni Mäo tee ristini. Ja pärast Mäo teeristi võtke siis keskmiseks kiiruseks 60 km tunnis ja arvutage välja siis ajad. Teine ülesanne on aga selline, et pool sõidu ajast sõidetakse näiteks 90 km tunnis ja teine pool sõidetakse kiirusega 60 km tunnis. Ja nüüd jällegi siis selline arvutus ülesanne, et lõpuks läheb siis välja arvutada, et missugune on siis keskmine kiirus kogu sõidu kohta. Neid asju, vaat seda teemat tegelikult käsitletakse küll täpsemalt 10. klassis, 10. klassi füüsika kursus.